Национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды фӕлгӕты. Амыдта йӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны 11 национ проектӕн нысангонд ӕрцыд 11 миллиард сомӕй фылдӕр. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой ӕппӕт ӕууӕлтыл дӕр. Ахуырады национ проекты фӕлгӕты амайынц ӕртӕ скъолайы Беслӕн, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕздӕджы районы Черняховская станицӕйы. Ӕдӕппӕтӕй ссӕудзӕн 1300 бынаты. Афӕдзы кӕронмӕ байгом уыдзӕн фондз рӕвдауӕндоны, дыууӕ Дзӕуджыхъӕуы. Уымӕй уӕлдай горӕтгӕрон районы Новая ӕмӕ Чермены хъӕуы, стӕй Мӕздӕджы районы Хъызлары. Ныридӕгӕн сӕ дуӕрттӕ байгом кодтой сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕд гӕнӕнтӕ ӕмӕ курдиӕттӕ рабӕрӕг кӕныны ӕмӕ сӕм фӕкӕсын республикон центр Вершина 16 ӕрмадз ӕмӕ дыууын дыууӕ рӕзты тӕлмы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы байгом горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны поликлиникӕ Октябрьскӕйы, амбулаторитӕ Къостайы хъӕу ӕмӕ Хуымӕллӕджы. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Бехъаны фелсырон пункт ӕмӕ Хъарман-Сындзыхъӕуы амбулаториты арӕзтад дӕр. Культурӕйы национ проектмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд цӕуынц фараст объекты культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ аивӕдты скъолатӕ горӕтгӕрон районы. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг ведомствотӕм бабар кодта, цӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ нысангонд куыстытӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Это важный вопрос. Значит, курирующих зампредов я прошу точно так же по направлениям взять все на контроль. Значит, состояние всех строительных объектов в рамках национальных проектов тоже Министерству строительства держать на контроле.